Күз келсе, қалбымны кедерлер сара. Сен йоқсың, оның чүнде гүлмә екен. Көклерде турналар зейчулап бара. Асыретлік бұның чүнде гүлмә екен. Учмаңыз турналар. Учсаңыз егер, озенлер чытынде бақчалар бойлап, кезінген күнлерім қатреме келе. Огумден ялқ етіп, кечелер козлер, о козлер, о гузель козлерны ойлап, сескенем. Калкам мен, дерт калпны деле. Не кайгы, не касевет, не мұңлы сада, не асрет. Ич бұра керек ме мана. Учмаңыз турналар, учмаңыз. Яда учсаңыз, кедернен келмеңіз. Мама.